السلام عليكم. نتمنى تكونوا كل لاباس. Donc je reviens aujourd'hui avec une nouvelle vidéo. المراجعة بالنسبة لتلاميذ السنة الخامسة. Donc اليوم راح نشوفوا درس على le féminin المؤنث en double consonne. Donc tout avec pour les mots qui finissent par EL, EN, N, S ou bien T. Donc واش ننصحكم مادام رانا في اون بيريود دو كونفينمون ولا في وقت الحجر الصحي هذا، تغتنموا الفرصه وتراجعوا الدروس اللي ما فهمتوهمش ولا مازلتم ناقصين فيهم، باسكو العوده تقدر تكون في اي وقت. بالك من ورا سمانتين ان شاء الله راح نرجعوا. دونك تلقاو رواحكم مراجعين او موان، تلقاو رواحكم عندكم اون ايدي وتلقاو رواحكم واجدين. Voilà. En même temps, même si il y aura pas de troisième trimestre, مش راح يكون فيها فصل ثالث، المهم تكون عندكم لا باز، تكون عندكم قاعدة قوية باش تطلعوا بها المتوسطة. Donc je vous encourage، نشجعكم باش تراجعوا ساعة على ساعة، ماشي كل يوم، ماشي قداه مرة في النهار، مي على الأقل ساعة ولا ساعة على الأقل كل نهار، ولا نصف ساعة كل نهار. مراجعة كل يوم خصوها المادة معينة مثلا، وركزوا على المواد الأساسية. alors بلا ما نطول عليكم نبدأ معاكم ديريكتومون لو كور. دونك هاد لي كور ديجا اللي كنت حطيتهم سور لو جروب تاعي بريمير 3e 4e et 5e année، وراح تلقاو ثاني اون بي دي اف سور لو جروب، وراح نحط لكم ثاني في لابوات في صندوق الوصف تحت الفيديو هذه. دونك نبداو على بركة الله، بسم الله. دونك لو féminin des mots qui terminent ou bien qui finissent par EL, EN, N, S et T. Donc nous avons un exemple, comme vous voyez, au masculin et au féminin. Donc pour le masculin, l'homme il s'appelle Marcel. Nous avons un chien ici, et cet homme-là il s'appelle Marcel, que ce soit celui-là ou l'autre. Voilà, et un chat, gros pour le chat si vous voulez, et voisin pour l'un des deux. De l'autre côté, nous avons la même image mais au féminin. Donc nous avons ici Marcel avec 2 L, et la chienne avec 2 N, E, et la chatte avec 2 T, gros devient grosse et voisin devient voisine. Donc on remarque ici que déjà on a voisin, ça finit par N, mais malgré ça on n'a pas doublé le N ici, donc c'est une exception pour voisin et voisine. Alors donc le coiffeur, donc c'est un coiffeur, le coiffeur de Marcel, donc ça c'est Marcel, est parisien, il a un chien et un gros chat. Au féminin, le coiffeur devient la coiffeuse, Marcel double le L et on rajoute E, et parisien devient parisienne. Donc qu'est-ce qu'on remarque? On a doublé le N, on a rajouté le E. Elle a une chienne, donc chien devient chienne, donc on a doublé le N, on rajoute le E. Et une grosse, la même chose, S, on double le S, on rajoute le E. Et pour le T, la même chose, chat devient chatte, gros, grosse, chat, chatte. Donc on remarque ici que beaucoup de noms et d'adjectifs terminés par EL, EN, S et T doublent la consonne au féminin. Donc cette consonne-là, elle se double. Le L devient double LE, le N devient double NE, le S double SE, le T double TE. Donc vous avez les exemples, comme on a dit, Marcel, Marcel, chien, chienne, chat, chatte, gros, grosse. Et bien sûr, nous avons des exceptions, sauf les mots en in ou bien en in. Exemple cousin,
cousine, on rajoute le E tout simplement. Et voisin, voisine, on rajoute le E aussi tout simplement. On ne double pas le N, on garde un seul N. On passe directement aux exercices. Voilà, donc je m'exerce, copie les noms et les adjectifs au masculin, écris leur féminin. Exemple, lion, lionne. On commence par un criminel. Donc, ce que je vous propose ici, de ramener une ardoise et de commencer le travail avec moi. Donc, je recopie le mot sur mon ardoise et je le mets au féminin. Donc, un devient une. Très bien. Et criminel, qu'est-ce que je fais? Je double le L et je rajoute le E. Et ça donne ça. Un criminel, un devient une. Criminel, je double le L, je rajoute E. Une criminelle. Donc ça, c'est pour le premier exemple. Même pour les parents, الأولياء تحبوا تقري ولادكم أفضل وأسرع وأنجع طريقة هي اللوحة. habituel. تقدروا حتى تستعملوه مثلا تمارين هذو انكم تمليو عليهم الكلمات بلا ما يشوفوهم، منها تخدموا لا ديكتي ومنها تخدموا لو فيمينا. دونك تكونوا درتوا عصفورين بحجر واحد. دونك مثال تاني habituel. qu'est-ce que je fais? Je double le L et je rajoute E. habituel. habituel au féminin double LE. La même prononciation. continuel. La même chose, je remarque qu'il y a un L à la fin, je double le L, je rajoute E. continuel. double LE. un chien. Un devient une et chien devient chienne. خدموا même temps معايا شوفوا رواحكم اسكو فهمتوا ولا لا. La règle elle est très simple. Un chien, une chienne. Je double le N, je rajoute le E. مثلا تقدروا من بعد تزيدوا ترجعوا مثلا لاباج باسكو اني حطيت هذا لو دوكيومون كامل. هذا لو بوتي بيجو سميه هنا باسكو سي ان ليفر هايل فريمون هايل، فيه الدروس الكل تقدروا تستفادوا منهم تاع السنه الرابعه وتاع السنه الخامسه. واللي ما عندوش ميم لاباس السنه الرابعه يقدر يبدا من الاول ويدير لاباس تاعو بالكتاب هذا. دونك لو كوميديان تولي لا كوميديان. كيما راكم تشوفوا la comédienne. Indien. Indienne. Je double le N et je rajoute E. Indien, indienne. Un espion. Un devient une. Espion, je double le N et je rajoute le E. Une espionne. Voilà. Le patron. هيا حاولوا في لي زاردواس تاعكم. لا باترون. دوك تقدر تحبس لا فيديو تروح تجيب اون اردواز وتجي تتبع معانا. لا باترون. دوك اللي يحب ينجح في قرايته لازم يعتمد على روحه هو، ماشي يخلي حتى لو بابا ولا لا ماما هما اللي يوليو نهار كامل هما يعيطوا. نو، شكون اللي رايح يولي طبيب، شكون اللي راح يولي مهندس ولا استاذ جامعي قد الدنيا. دونك انت اللي لازم تشجع روحك وتكون عندك لا فولونتي الاراده باش تقرا.
mignon, mignonne. دوك هذا هو المشكل تاع الجيل تاع دوك، سي كو معتمدين على لي بارون. حنا بكري كنا نقراو وحدنا، واحد لا يقولنا هز روح اقرا. هكاك نتوما، انا جو كوا هاد لو كونفينمون سي ان تيست بور لي زونفون تاعنا حنا، باش يعتمدوا على رواحهم، يتعلموا يعتمدوا على رواحهم، مش توجور لو بابا ولا لا ماما هما اللي لازم يعيطوا يجريو. لو شا، لا شات. gros, grosse. Voilà. Donc voilà. Donc بالنسبة لاباج راح تلقاو لاباج في sur le groupe، وتلقاو التمارين. كملوا حلوا التمارين الكل. بعد تروحوا مثلا التمرين هذا ثالث، عندك un groupe nominal ولا une phrase nominale avec un adjectif et un nom، وانت تحطها وفيمينا. par exemple un bon citoyen. donc un تولي لك une bonne دوبلي الان وتحط الاو، citoyen دوبلي الان وتحط الاو. une bonne citoyenne. Donc voilà, donc j'espère ما نطولش عليكم بزاف لا فيديو. j'espère تكونوا فهمتوا لو كور، و à la prochaine فيديو ان شاء الله. لكن راكم جدد اول مره تشوفوا لاشين تاعي، ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين وتاكتيفيو لا كلوش، هكا كل فيديو نحطها جديده يجيكم لي نوتيفيكاسيون. بيان سور في لي جور اللي جايين ان شاء الله راح نحط الدروس تاع الفصل الثالث الكل، تاع لو بروجي 4 تاع 5e année الكل، وراح نحط تاع 4e année كيف كيف. alors à très bientôt.